Thla ka cam ta lai. A thiangmi ka Pa, vawlei fimnak nih phak khawh a si lomi na bia, vawlei mi hna nih kan chim tikah pingpang kan chim sual lai, kan phang. Nangmah lila na bia chungah caan na rak lak nak hnga ding caah thla ka cam. Na kan cawnpiak duhmi kan fian hi a biapi tuk. Na kan cawnpiak duhmi le na kan duhpiakmi lam khen hi a biapi tuk. Na kan tuahpiakmi thil fiang tein hngalh hi a rak biapi tuk. Maw Pathian, a phung in siloin a tak i nunpi hi a biapi taktak. Atutan zongah na bia in thazaang pek dingin ka dir tikah na bia lila a fiantertu thlarau kan sawm. Chimtu, ngaitu zate caah lamthar a kan hmuhsaktu, thlarau lei kan nunnak hnga ding caah ṭhawnnak a kan chaptu a si nakhnga na kan umpinak ding duh in Jesuh min thla ka cam ka Pathian. Amen. Nihin caan zongah Pathian nih caan ṭha a kan serpiak ṭhanmi chungah Thazaang pek ding ah kaa timhmi cu thawh ṭhan nun timi hi a si sehlaw ti hi ka duh. Zeiruang dah hi thawh ṭhan nun timi hi kaa thim ti ahcun keimah pumpak zong in Good Friday ah Jesuh Khrih vailamtah nak dah ti lo ahcun vancung ram kalnak ding lam a um lo. Vailamtahnak cu nawlbia a donghnak a si i zangfahnak chan aa thawknak a si. Chiatserhnak a donghnak a si i Zaangfahnak caan nunnak luatnak aa thawknak a si caah vailamtahnak dah ti lo ahcun Khrihfa nun timi aa thawk kho lo ti kha ka si khawh chungin thlacamnak he ka fianter. Zeicahtiah thawngṭha lakah kannih caah vailamtah thawngṭha nakin thawngṭha dang a um ti lo. Kan nun hlun a donghnak a si i nun thar kan i thawknak a si i Adam hlun Adam hmasa vailam ah khenchih a si i Adam hmahnung Jesuh Khrih nun rianṭuan aa thawknak a si caah sualman thihnak ah a thimi hna sualman chiatserhnak kan nunnak a donghnak a si i zaangfahnak ruangah khamh a comi hna kan nun aa thawknak a si caah vailamtah a biapi i vailamtahnak chung i kan tan i kan luh ve i thihnak ah kan lut i Jesuh he kan thihnak kan i hrawm i bantukin thawhṭhannak kan i hrawm a si i cucaah cun hi thawhṭhannak chungah kan i lawmh i nunthar kan i thawk bantukin cu taktak cu zeidah a si timi kha nihin caan ah hin kan caah sullam neih in kan i fian nakhnga Pathian sin zongah zaangfah ka nawlmi a si. Zeiruang kan ti a si ahcun zumtu tampi hna vailamtah pinlei nun chungah khamhnak ah kan i lawm ko nain nunnak ah nunnak thar aa hrukmi aa hruk dingmi kan si tlukin nunnak thar in kan nunnak zapi lakah Pathian sunparnak kan langhter lo hi keimah pumpak zong in a zumtu hna kan tluan len nih kan kan sinak kan ziaza kan sining zoh ah ka hmuh ve tikah hin thawhṭhan nun timi hi a rak biapi ko timi hi ka hmuh. Thawhṭhannak aa thawknak ah a rak um vemi hna, a rak thawktu hna an nunning kha a hmasa bik ah vun zoh ta ka duh i lamkaltu hna lamkaltu chungah lamkaltu pahnih chungah Jesuh Khrih a thawh ṭhan i a hmaisa bik amah Jesuh bia bantukin Pentecost ni ah Jesuh a hngaktu hna cungah a tlung hmasa bikmi cu Thiang Thlarau a si. Ti kha hmasa bik ah kan hmuh. Le zei ruang ah hi Thiang Thlarau hi an cungah a tlunter hmasa bik tiah a si ahcun a langhtertu cu taksa nun a nunnak chungin taksa nun kha tei a si cang i nunnak chungah hmunhma a latu cu Thiang Thlarau a si cang ti a langhtertu a si i cu Thiang Thlarau an cungah pek a si tikah Thiang Thlarau nih a nun a thlen colh i ralṭhatnak an hmuh colh pinah Pathian bia chim duhnak thinlung a nunnak chungah an neih bal lomi a hun neih colh. Cun meizik he aa lomi lei te an hung chuak kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat ceu an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i ti. Laca cu biapi ngai ka ruah. Jesuh Khrih a thawh ṭhan bak ah a daw bikmi hna, amah a zultu hna, a thihnak chungah a lung a fak bikmi hna, a thihnak chungah lungfah taktak in a ummi hna, zultu hna, a dawt bikmi hna chungah Jesuh Khrih laksawng ah hruaitu dingah a pek hmasa bikmi cu Thiang Thlarau si. Cu Thiang Thlarau nih a langhtermi cu anih cu vawlei ta a si ti lo ti langhtertu a si. Taksa nun in nun a nung dingmi an si ti lo i vailamtahnak cungah nunnak i tha a sualnak vialte tha a si cang i nun thar in aa thawkmi nun thar a nei cang a neimi an si cang ti kha langhtertu a si i cu Thiang Thlarau an chungah pek a si bak in pakuanak chungah kan hung hmuh colhmi cu pasarihnak ah an lung a suk ngaingai hna i hi ti bia an chimmi hna hi Galilee mi an si ko ṭung. A zummi hna an hawl tikah khan midang aa pum vemi hna nih khan kanmah hawl in an hawl tiin an rak thei cio tikah khan an khuaruah a har ngaingai. An lung a suk ngaingai ti. Makhong la ka duhmi si. Zei ruang na khat tluk khan an lung a suk khawh hna. Nga tlaitu an si ko. Cun kha lio caan ah zapi theih awk tlak lomi tete an si ko i an zapi te an ziaza an nun i an i theimi nifa zanfa a tlong leng ṭimi an si ko. Sihmanhsehlaw thlarau an vun tla i thla an cam bia an chim an hmuh tikah phundang pin an nun ning aa thleng colh kha an hmuh. Le cucu nih a langhtermi cu Jesuh Khrih thawhṭhannak hi nunthar aa thawknak a si ti kha ka chim duhmi a si. Nunthar aa thawknak, taksa nun in thlarau nun kan i thawknak lam a hmasa bik kar hlan a si ti kha ka chim duhmi a si. Khamhnak chungah i lawm lo he a za lo. Thawhṭhannak i hrawm ve lo a za lo. Ka nunnak chung hrimhrim i thlen a hau. Cu i thlennak nun ziaza cu kan thawknak hi thawhṭhan nun chungin aa thawk hmasa bikmi a si ti kha lamkaltu chung i Jesuh Khrih hnu zultu hna cung a tlungmi chung hin si. Kha hna i an rianṭuan i an cawlcang ning kan zoh tikah Direct in thawngṭha an chim colh lawng si loin kha hna vialte hna cu thawngṭha chim talent a pemi thawngṭha an chim pekchannak talent pekchannak ah kha hna vialte thawng in nihin ah Pathian thawngṭha vawlei cungah a karh timi cu hi hna tuanbia kan hmuh tikah hin kan hmuh khawh i cucu zei in aa thawk thawhṭhannak chungin nu nih thlen bak in thlarau nih an nunzia a rem i thlarau nu nih Pathian duhnak lei ah an kal cualmi nunzia nih vawlei a thlen an nun a thlen khoika dah an i thlen an thinlung an nunnak ah ziaza an i thlen nunning ah an i thlen an aw cuai an i thleng an duh tawnmi an i thlen an uar tawnmi an thlen an kal tawnnak an thlen khuaruahhar a si. Andrew Peter naupa Andrew zong a upa Peter zoh tikah a khuaruahhar tuk. A ral a ṭhat ni ngatlai lawng a rak thiammi pa thawngṭha voi khat a chim i hmual nei taktak a cawlcang khawh ning thil an i hrawm ning kan zoh tikah an nunzia an i thleng ti kha kan hmuh khawh colh. Kan hmuh khawh colh. Rom pariat Rom paruk Pathian Bible tete kha pakhat hnu pakhat kan zoh lai caah nan Bible te kha ready tein nan rak chiah peng ding kha ka duh. Zei Rom paruk chungah kan zoh lai. Palinak khan ka hung rel lai. Cucaah ti chung i tipilnak kan vun in ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah khan kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter. Khrih cu amah tein a tho lo, Pathian ṭhawnnak sunparnak nih Jesuh Khrih kha a thawhter. Bang khan kan nih zong mah ka zawn te cu chim ka duhmi si. Kan nih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. A biapi tuk ka ti. Cucu thawhṭhan nun chung i a hram bik le a muru bik i chan aa thlennak sullam nei bik cu a si. Satan pennak chung Pathian pennak ah thawknak nun thar a si. Sual ci kan sinak a lo i Pathian nih a tuhmi ci ṭha aa thawknak a si. Hallelujah. Vawlei tisa kan nunnak chungin va nun kan i thawknak a si. Nun thar bak a si. Cucu cu nun thar cu Hi nihin ah thawhṭhan aa hrawmmi vialte hna nih na nunnak chungah thawhṭhannak nih a chuahpimi thlarau nun thar sualnak vialte phum tak a si. Thihnak chiatsernak vialte Khrih he a thi cang. Nihin ah thawhter naa hrawm ve thihnak ah naa hrawm i sual ci ni sinah naa hrawm ahcun a thawhṭhannak zong naa hrawm si. A thawhṭhannak ah kan i hrawm tikah kan Bawipa Jesuh Khrih kha nizan ah ka chim bantuk khin a thimi kha Jesuh minung a thi. Jesuh minung a thi. Jesuh minung cu a sualmi a si. Sualnak rung a thi. Cucu minung nih kan sualnak kha a puar i a thi. Sihmanhsehlaw nihin a tho ṭhanmi cu Jesuh Pathian a thi a tho ṭhan. Sunparnak i a khatmi a tho ṭhan. Nizan ah khan Adam hmasa a thi. Nihin ah cun Adam hanu Jesuh a nung. Sualnak chungah kan thi. Thawhṭhannak chungah dinnak he kan nung. Zeinak cu cu a langter ko Bawipa Jesuh Khrih nih a chim tawn kha. Cucaah cun minung pakhat nih rang pahnih i cit khawh a si ti lai lo. Rang pakhat kal tak i rang pakhat cu i cit hau cang. Minung pakhat nih bawi pahnih nei khawh a si ti lai lo. Bawi pakhat cu a hua hrim hau cang. Bawi thara nei hau cang. Jesuh nih a kan tahchunh piak ah a kan chim lengmang. Cucu nun thar aa thawknak a si. Nihin ah Khrih he kan nun hlun cu dongter a si cang tiah kan zumh bantukin amah he hmunkhat ah nun thar he kan tho ṭhan ti cu a fiang. A tho ṭhanmi nunning ziaza he kan tho ve. Cun nunning ziaza thar nih kan nunnak a uk tinak a si. Nunning ziaza thar. A biapi tukin nihin tu caan ah hin kan ruah ding ka duh i zeitin a hung si ti ahcun kuat Pathian bia cu caah nan rak nun tawn ning in a nuntertu hna nan mihring hlun cu pumsa duhnak kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si ko a si. Pathian bia. Kan thinlung le kan ruahnak hrimhrim ah ser tharmi kan thinlung kan ruahnak kan ziaza a ṭhat i ser tharmi kan si khawh nakhnga kan thinlung kan ruahnak kan thlen bak a hau. Pathian bia nih a kan cawnpiak kha Jesuh Khrih cu vorhlei kam a pa ah a ṭhut cang caah cu van lei thil tu kha seh chih u, vawlei thil hi kaltak u law van thil tu kha seh chih u. A ti bantukin kan thinlung le kan ruahnak ah hrimhrim in ziaza kan ser ṭhan khawh nakhnga ding caah kan thinlung hrimhrim in ser ṭhanmi. Kan si a biapi tuk. Kan lungput. Cu kan lungput cu zeitin ah kan ser kho lo, kanmah te kan ser kho lo. Nihin ah cun thlarau hmun le hma a lak cang caah thlarau nih cun taksa tisa duh tawnnak thil vialte kha duh ti lonak nun a kan pek, fihnak nun a kan pek. Kha vialte a har tuk zongah hlawnh duhnak nun a kan pek. Taksa duhnak in thlarau duhnak lei ah kalnak nun lungthin thar kan i thawk ni a si. Cucaah Jesuh Khrih Thiang Thlarau nih kan lungthin le kan ruahnak cu a thar in a ser tinak a si. Khrih thawhṭhannak aa hrawmmi thawhṭhan nun cu thinlung ruahnak ser ṭhanmi a si hrimhrim lai. Thinlung ruahnak ser tharmi a si hrimhrim lai. Amah kil a si hrimhrim lai lo. Cucu thawhṭhan nih a chuahpimi Pathian bia ning te cun a si. Cu bantuk nun thar a ngeih lo ahcun vailamtahnak in thawhṭhannak aa hrawmmi nun a ngeimi a si lo kha a fiang colh. Cucaah Khrihfa kan um tu kan ziaza zeitluk tiang in Khrihfa kan si zongah khamhnak nun nun thar i kan i hrawm lo popo ahcun sullam a neimi a si kho lo. Kalos pathum pathum Kan rel ṭhan hna lai. Zeicahtiah cun u le nau hna zei ruangah dah hi chim ka duh ti ahcun nihin ah khamh ka fiah ka fiang cang tiah ti Jesuh aa lawmmi vialte hna nihin ah thlacam ahcun kan i lawmmi a lo ngai hlasak ahcun kan hlawptlomi a lo ngai sihmanhsehlaw kan nun ah nun thar pakhat na hmu khawh lomi nun a si tikah Tabawa in kan nihrin pi cimi kan ziaza kan aw cuai pakhat ma aa thlenmi a um lo tikah cu nun thar cu thawhṭhan nun aa hrawmmi kan si lo zia a langhtertu a si zungzal caah Pathian bia nih zeitin a kan cawnpiak? Kalos pathum panga nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak hika zawn ah ka hung rel thluahmah dingmi cu Cu ziaza kan nunning ziaza chungah a si khawh tawk in hi Pathian bia Paul in kan amah le a thiam khawhmi Sualnak palhnak tlamtling lomi kha pakhat hnu pakhat nan hlawn a hau timi a kan cawnpiak. Nun thar nan i thawk cang Khrih chungah nan nun ca hi vialte nan kal tak awk a si ti. Nan nun chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak, nu le pa sualnak te hna, dawca loin umnak khuasaknak te hna, hornak te hna, thin ṭhat lo te hna le hakkau te hna hi nan thah hrimhrim hna lai ti. Kan i zuam bak a hau. Kan i zuam lai ka ti tikah hin nangmah tein le keimah te cu kan i zuam kho i kan tei kho lai lo tiah fiang. Sihmanhsehlaw kha vialte nunnak cu thah a si cang caah a kan teipiaktu ding Thiang Thlarau cu kan nunnak a nun cang caah cu Thlarau hmun le hma kan pek ahcun duhsah in cu cu bantuk sualnak palhnak kan neimi thil vialte kan ziaza te hna hakkaunak kan nei thin ṭhat lo kan neimi te hna nu le pa sual nu le va sual duhnak kan neimi te dawca lo mi nu khuasaknak te hna hornak te hna vialte kan neimi ziaza cu vialte ziaza cu a ho man kan nei dih kan nei dih Cu aho a luatmi kan um lo. Hi a chimmi hmanh hi a tlawmte rih. Ka vun pe thluahmah rih ahcun hakkaunak hei siasal biak phunkhat cu a si. Cu bantuk thil hna rung ahcun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai. Cun nannih zong kha cu bantuk pumsa duhnak nih an rak i uk lio hna ah khan cu hna lak i khua a sami nan rak si ti. Cu a chimmi bia cu nu hlun i kan nu vailamtah kan phak hlan i kan nunzia kha si. Thlarau nih a kan uk hlan i nunzia kha si. Cu nunzia kha a rak nei nan cucu nih cu an uk tawn hna e ti. Sihmanhsehlaw atu cu thinhunnak te hna ti a vun pe ṭhan. Innchiatnak te hna ti. Pathian bia i kan fian i kan i lawm hnu ah innchiatnak hna i sum ṭen tu a hau ti kha kan philh. Kan innchiat pe. Ka zia hi a chuak tawn eh kan hei ti lengmang. Voi khat a chuah zong voi hnih chuahter lo ding i zuam hau. Voi thum kan tei kho lo voi li tal hi cu innchiatnak hnennak kha hrawh a hau. Zeicahtiah khan hna kan tuah peng ah cu ahodah a lawm peng? Satan khuachia a ṭhawng peng tinak a si. Thlarau nih kha vialte kan tei kan teiter ding a biapi tuk. Huatnak lungthin te hna. Atu hi a ṭialmi vialte ah minung a ho hmanh a luatmi pakhat kan um lo. Innchiatnak kan nei dih, huatnak kan nei dih, nachuah kan nei dih, hakkau kan nei dih. A nei lo pakhat kan no lo. Sihmanhsehlaw kan i dannak khuika dah a si? Thawhṭhan nun kan i hrawm hnuah thlarau nih a kan uk hnuah kha vialte a ṭha lo tiah a kan theiter cu cu thlarau lila a si. A kan theiter i kan tei kho lomi si lai. Sihmanhsehlaw hika zawn ah vun, vun chim cawl ka duhmi cu Na ṭhawn cu teinak an petu ding hna cu ralkap a ṭhawngmi ralkap rung a si lai lo, nangmah ṭhawnnak ruang zong a si lai lo, sihmanhsehlaw ka thlarau na si lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. A der tukmi kan si lio caan ah teitu Pathian lamkaltu pakhat pariat ah cu ti cu thlarau cu pe nan si tikah ṭhawnnak in an kha lai ti si. Cu ṭhawnnak cu raldohnak hnga ding caah kan pekmi si. Ka hung ruat ve. Ah zia Jesuh Khrih nih bia chimmi kha ka hung fian. Mathai pahra 34 ah hi vawlei ka ra hi daihnak he ka ra lo vainam he ka ra ti zeidah duhnak si hnga mi ma tha duh mi ma kan tha dih duh hnga tiah ka ruah dah si lo. Thil ṭhalo he remnak ser ding ah ka ra lo do ding ah ka ra ti. Sualnak he remnak ser ding ah ka ra lo do ding ah ka ra ti. Vainam he ka ra ti. A fiang. Innchiatnak hna cu do ding a si. Ral donak timi hi Genesis in aa thawk cang i Pathian le Satan an i do peng i vawlei cung vialte an i do i minung cung ah khoika dah an i do? Khoika dah an i do? Meithal in kah khawh lonak ah hmun ah an i do. Bawm i puah khawh lonak hmun ah an i do. Khoika dah an i do? Mi nunnak chungah thinlung chungah an do. Khoika dah cucu ṭhatlonak cu a um? Mi kan nunnak chungah ummi si. Efesa chungah fiangte a kan cawnpiak. Kan dohmi hna hi minung a si lo e ti. Oh, ka hung fiang. Ka pa, minu ka huat chih sual tawn hna. Chawnh ka duh sual tawn hna lo. Nizan ah a thih lio i Gethsemane a vun kal bak i Jesuh Khrih bia kha a ka fianter ngai. A rak tlaitu vialte hna kha cawnpiaktu hna an si. Biakinn zohkhenhtu hna an si, tlangbawi hna an si. Nanmah caan a si ti. Nanmah caan a si ti. Muihnak caan a si ti. Nan duhduh in nanmah caan nan rian te ka ṭuan ko cang ti. Ka hung ruat. Ahodah ti hnawhchan? Tlangbawi hna, upa hna, biakinn zohkhenhtu hna, nan pum cu nan ra dih na an tuahtertu hna cu nan thinlung muihnak chan kha si. Muihnak chan i khua a sami vancung i thil ṭhalo a tuahtu an uktu hna ruangah cu thil cu nan hmu kho lo, muihnak cu nan nan tei kho lo si. Cu chan lian ngan ah cun nan um caah nan rian cu ṭuan ko a ti kha a si timi kha ka hung fian. Cucaah Efesa zong nih fiang tein a kan cawnpiak. Minung hi kan kan domi si lo ti. Kan domi cu muihnak chan, Pathian a hmuter kho lomi, taksa nunnak chungah rian a ṭuanmi, kan nunnak chungah a ummi chan ṭhalopi kha kan domi a si e. A si taktak lai ka ti. Jesuh Khrih nih Thaimual ah ummi pa, thir cikcin an khen zungzal mi pa, a hrem i thisen a chuak le mah le mah harnak a pe zungzal mi pa, chungah umi Satan a hung doi bak i vok rual chung an lu bak i a hun i khawl a hung khawl i a hung thian tuk i khuahra chung a thawngṭha a chim kha ka zoh tikah oh kha pa i thlan ah chiatu cu a chiatu cu kha a chung mi khuachia rak si. Kha pa ma le ma a cumtertu kha a chung mi khuachia a si ti. Cucaah nihin ah hin kan do dingmi hi midang cungah a ummi khuachia rianṭuannak nakin thawhṭhannak kan hmuh bakin kan chung he raldonak a thawk colh. A hlan ah cun khuachia he kan um caah raldo ding pakhat um lo. Nan fiang dik maw? A hlan ah cun Jesuh Khrih zong nih a ti, Beelzebul a chuah tikah amah cu Beelzebul a si ko, khuachia tu tik Beelzebul a si ko an ti lio ah Beelzebul le Beelzebul an i do bal lo ti. An i do bal lo ti. Sihmanhsehlaw nihin ah cun nun thar kan si cang caah James cakuat chung zong kan hmuhmi cu khuachia kha caan ṭha pe hlah rak do u a ti. Nihin ah hin nunnak thar in kan i thawk. Tipil innak ah khan a thihnak ah kan in ve. Pa, pa sunparnak le ṭhawnnak in Khrih cu thawhter ṭhan a si tikah kanmah zong nunnak thar in kan tho ṭhan ti. Nunnak thar in kan tho ṭhan ti. Cucaah cu cu nunnak thar timi cu nunzia a si. Character a si. Innchiat dah te hna, luatnak lungthin te hna, cu hika hin Paul nih zeitin a ti? Nan hlawt hrimhrim lai a ti cu. Pathian bia ngai hi hlawn timi cu kan duh ti lomi hlawn hlawnmi lak ṭhan phung si ti lo. Nan hlawn hrimhrim lai lai te i chiatnak kan hlawn lai. Na na hlawn lai. In chiatnak te hna, mi va nihsawhnak te hna, bia ṭhalo hna, hawl ṭhalo hna, hor ṭhuam hnawm hna. Nan hlawn dih lai te. Ruat hmanh u. Ruat hmanh u Pathian fale hna. Khrihfa kan sinak chungah, thihnak chungah, khamnak chungah kan i hrawm cang zongah zei ruangah kan nun hi aa thleng kho lo. Zei ruangah kan zia aa thleng kho lo. Kan zeiruang le kan mit a aa thlen lo. Zeiruang le kan pianzia aa thlen lo. Chunglei thil hi lawng a biapi tiah kan ruat tawn, kan chim tawn. Chunglei thil cu lenglei thil ca biapi tuk mi si. Chunglei thil um lo in a lenglei thil um kho lo. A chunglei kan nunnak hi lenglei ca biapi mi si caah chunglei cu biapi tuk. Chunglei ṭhat lo lenglei ṭha kho lo. Jesuh nih chim lengmang. Lenglei thil nih mi a thur hnawmter lo e ti. Chunglei thil tu nih hin mi a thur hnawmter ti cu. Cucaah Khrih nih a kan thlen duh taktak mi hi a thawh ṭhan nun taktak hi nun thar nun hi a rak si. Ziaza thar i i thlen hi a rak si. Kan si tu no lo ni si hi a rak si. Nihin ah hin thei tuah sia biapi tuk kan tlolh rua tiah ka ruah. Keimah pumpak zong ka ziaza ṭhing tampi an ka zulh doi. Ka hung ruah tawn aw. Kan ke in kan kal te hiti kan kal te ni la kan kal te kan thla nih a kan zul zungzal. Sullam ka rak thei bal lo. A ye ka bero ma lu ne ma khua bu lai re. အဲ့ဒီအရေးဟာပါလေကျွန်တော်ရဲ့အပြစ်ဗီဇာအပြစ်ကျွန်တော်ရဲ့ character အမြဲတမ်းကျွန်တော်နောက်ကိုလိုက်နေတာအဲ့ဒီလိုက်နေတဲ့ဘယ်တော့မှခွာလို့မရဘူးဒါပေမဲ့ခရစ်တော်ရဲ့စင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့လူသစ်ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအရာအလုံးကိုကျွန်တော်တော်လှန်ရမယ်ထားခဲ့ရမယ်လူသစ်အနေနဲ့ခရစ်တော်နဲ့အသက်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီခေတ်ပြောင်းသောတစ်ခေတ်ကနေတစ်ခေတ်ကိုပြောင်းပြီးဆိုတော့ပြောင်းပြောင်းပြောင်းပြီးသွားပြီအရင်တော့ကယာတိပဂရိအာဒမ်ပထမအာဒမ်ယာတိပဂရိကကျွန်တော်ကိုအုပ်ဆိုးတယ်အနုခနာတိဘက်ကျအုပ်ဆိုးတယ်ထင်းနဲ့ကျွန်တော်အသက်တာရှိဒီနေ့ကျတော့အဲ့ဒီအရာအလုံးကားတာနဲ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးမြှုပ်နှံပြီးသားဖြစ်တယ်နှင်းချင်းပေးတဲ့အခါမှာယေရှုဖခင်တည်ခြင်းအတူတူနှင်းချင်းခံတယ်လို့ဖခင်တကယ်ဘုန်းတကောအဖြစ်ယေရှုဒီစင်ပြန်ထမြောက်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့လည်းတလေအသက်တာအတိ newness of life newness of life နွနာထရအတိတ်တော့အတိတ်တာအဖြစ်အသစ်စီမယ်စင်ပြန်ထမြောက်တယ်ကျမ်းစာကအင်မတန်မှရှင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အသက်တာမရှင်းဘူးကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ခြင်းမရှင်းဘူးအရင်ကလည်းဒီတဟန်ပဲစင်ပြန်ထမြောက်ပြီးလည်းဒီတဟန်ပဲအဲ့တော့ယေရှုဖခင်ပြောတယ်လူတယောက်မိနှစ်ကောင်စီးလို့မရဘူးတဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စာတမန်ကိုဒီဒီစင်ပြန်ထားမြောက်ခြင်းအသက်တာ၌အသစ်သောအသက်တာအဖြစ်အချင်းအဖြစ်အသက်ရှင်ဖို့အင်မတန်မှလိုလာလိုအပ်တယ်။နနိမီလွန်ကျူဟောထွန်ဟမ်စနန်ကာချွင်နန်ချွတ်တဲ့ရင်ရင်လိုက်လို့တဲ့ Rak rel ve tu hmanh. Kan duhmi tete lawng kan rel kan lantami a rak si a rak biapi tu. အဲ့ဒီမကောင်းတဲ့စကားတွေကိုခင်ဗျားတို့ပါးစပ်တဲ့နှလုံးကမပြောရဘူးတဲ့။ဥပမာ fuck fuck ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းသုံးနေတဲ့ဟာမသုံးရဘူးတဲ့။နင်မှန်လိုက်လို့ဒီ Kan thin kan i sum kho lo te bia ṭhalo chua. Na sum kho lo mi kan sum ter ko tu thlarau si. Tei kho na zuam peng hau. Mi thar cu nan mi hlun cu a hmaan tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i nan i phoih cang i mi thar cu nan i nan i hruk cang caah Kan si taktak maw? Hi bia nih hin kan ca i sullam a nei maw? Mi thar cu mi, mi thar cu nan i hruk cang caah ziaza nan mi hlun cu a hmaan tawnmi a ziaza he khan nan phuai tak cang. မကောင်းတဲ့အကျင့်တွေအားလုံးခင်ဗျားတို့ထားခဲ့ပြီးပြီ။ဒီနေ့ဟာတဲ့အကျင့်စာရိတ္တကောင်းတဲ့အကျင့်စာရိတ္တအသက်တာအတိနဲ့အတူအဲ့ဒီအသက်တာအတိကိုဝိစင် ပီးသော့ သူများ ဖြစ်တဲ့အတွက် Bible hi mu ka khuaruahhar mi cu hi bantuk thar timi tete hi tampi a hung pe tikah a zia nun thar timi hi Jesuh a thawh ṭhan bak i Paul nih tampi a rak hman hi sullam pe rak nei tuk hi. Kan nih hi kan lantak kan lantak ah a her lomi thil tampi kan tuah lo a pei a hram i kan rak thawk lo tuk caah pei hi thil hi a hmannak ah kan kal kho tawn lo hi. Hi mi thar hi a sertu cu ko si. Hi mi thar a sertu Pathian nih. Hallelujah. Tuah mano. အဲ့ဒီ လူသစ်ကို ဖြစ်ပေါ်စေတဲ့သူက ဘုရားသခင် ဖြစ်တယ်တဲ့။ Mi thar a sertu Satan kha si lo. Vailamtah cu kan thihnak sualnak kha si lo. Khrih thawngṭhannak chungah a sertu cu Thiang Thlarau si. Nun thar a sertu. Thlarau a neimi vialte nih nun thar a nei bak hau. Zeirung na kan nei lo. Khuaruahhar awk a si lo nain khuaruahhar a si. Zia Pathian Thlarau nih cucu a tei lo maw? Pathian Thlarau nih tei kho lo pakhat hmanh nei lo. Cucaah cun kan i ruah hau. Ṭha tein na tuah hau. A bia na kir ṭhan hau. A bia kan i fian chin lengmang hau. Mi thar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmang mi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan hngal chin lengmang khawhnak hnga ding ca a si. Hallelujah. Wala nau le hna Bawipa nih a duh lomi thil kan tuah da deuh, a duh lomi thil kan kaltak kan kaltak da deuh ahhin Pathian nih a kan duhpiakmi thil hi amah tein an ra thluahmah ve. Sualnak palnak hordu cuainak vialte taksa duhnak kan kaltak thluahmah kan tei thluahmah hi Pathian nih a duhnak a rummi cu a kan pek chin lengmang ve. Aa chap chin lengmang. Amah law chin lengmang a kan hruaitu si. Cucu khoika na chuah lai? Nangmah kha Jesuh law na pumrua si lai ti dah na nunnak chungah Jesuh law chin lengmang nun ser a si. Cucu thawhṭhan nun thar kan timi cu si. Tiah Pathian bia nih a kan cawnpiak. Thlaici cu tuh a si tikah Paul hi a rak thei tuk. Ka thei lo nain ka hei thei chun te cu thlaici cin bal kan si tikah thlaici mu kan cin tikah a hawng a kek dih i vawlei a kal ta. A hung chuakmi cu a thar si bantukin Khrih Jesuh thihnak chungah sual man sual cia a simi hna kan thihnak ahcun sual thur hlawm ziaza ṭhalo vialte cu kaltak kan tho ṭhan tikah nun thar a thomi kan si ti kha cuka zawn ahcun va langhter ka duhmi a si. Zeicahtiah Pathian bia chungah lungthin thar kan pek hna lai i mak tuk ka ti. Van ruat ve tuah u. Pathian nih ka fale kan dawt tuk hna caah vailamtahnak tu a thurhnawmmi vialte kha kaltak a si cang caah phum dih a si cang caah sinain cu phum dih a si hnuah kei kaltak hna lai lo. Keimah lawh dingmi keimah duhnak a zual kho dingmi lungthin thar kha nan chungah khum a si lai ti Pentecost na thlarau pek a si. Pathian duhnak hngaltu thlarau pek kan si. Bia kan kam lungthin thar kan pek hna lai thlarau thar nan chungah ka khum lai ti. Hallelujah. A tharmi lawngte lungthin thar. Thlarau cu zeitin a thar um khawh? Khuachia thlarau zong um khawh si caah Pathian nih a kan pekmi thlarau thar bak kha kan chungah khum a si cang. Pathian duhnak theitu cu kan pek hna le cu thlarau thar kan pek hna lungthin thar ah aa cang lai ti. Tuak hmanh u, ruat hmanh u, ruat tuah u, tuak tuah u si. Khrih chungah nun thar kan i thawk ah hin taksa nun a si kho ti lo. Kan kal tak hau. Thlarau thar pe kan si, lungthin thar pe kan si. Kan hmu tawn bantuk thi ka hmu a si ti lo. Kan chim tawn bantuk thi ka chim si ti lo. Kan kal tawn lengah kal kho si ti lo. ဝိညာဉ်တော်အသစ်ကိုတင်တော့အထဲ၌ငါထဲမယ်တဲ့ဘုရားသခင်ကဒီနေ့ကားတိုင်း၌အပိခရဲ့တေခြင်းအပြင်တေတော်ကားတိုင်းနဲ့အတူတူတတ်ခြင်းခံရသောလူစင်ပြန်ထားပြီးတော့ထားပြီးသောသူတို့အားလုံးအပေါ်၌ဘုရားသခင်ဒီအသစ်တော်ဝိညာဉ်ကိုကျွန်တော်တို့အသက်တာနဲ့ထည့်တယ်ပင်တေကုတ္တနေ့နဲ့ကျွန်တော်တွေ့တယ်ယေရှုဖခင်စကားအတိုင်းစောင့်တဲ့သူအားလုံးထဲ၌ဖခင်တခါပါပေးတယ်ဝိညာဉ်တော်ကိုပေးတယ်အဲ့ဒီဝိညာဉ်တော်အပြင်သူတို့ကိုလွှမ်းခြုံတဲ့အခါမှာအဩဘွေရာသူတို့ရဲ့အပြုတ်အမူတွေအဩဘွေရာဖြစ်တဲ့အကြောင်းသူတို့အနာမှာဝတ်ပြုတဲ့သူတွေကသူတို့ကိုသိတယ်ကဒုတို Minung menmen na si zong ah zapi lak hawi he a tlong lengleng mang mi na si zong ah nan i chungkhar a zeihmanh lo te na si zong ah Khari thlarau nih na nun a hung khum ahcun na mi hmai aa dang lai, na chim zia aa dang lai, na ziaza aa dang tikah mi vialte a khuaruahhartertu na si lai. Cu nun cu dakaw thawhṭhan nun nih a kan duhpiakmi cu si cu. Na sinak ruang kha si lai lo. Mah bia ka hung chim ka ruah. Ah, a si tak ti. Paul kha Damaska ah Damaska ah Jesuh he an i tawn bak ah khan a va tlu i khua chung ah va lut tikah Pathian nih Jesuh nih Ananias kha va kal tuah Paul kha thluachuah va pe tiah tiah a si kho lai lo Paul cu ka theih ciami si puar taktak mi pa si puar taktak mi pa si Khrihfa zumtu a kan thahtu si Lainawng mi si atu a rat hmanh ah khan uktu pa i thau khan sa bak a lak i a hong a ra mi si cu a rat hlan a thong kan thei dih cang khavan tuk pa kha cu ti a rak thei lo Ananias nih a rak thei lo Ananias nih kha tluk i mi sual pa kha Jesuh nih a nun thar a pek cang i a thar cang ti kha thei lo a thei lo Paul zong a tlu bak ve Nu hlun vialte a lo taktak ve. Khuaruahhar na ko a si. Ananias va kal taktak tikah a lu cungah kut chuan bak a phorpher vialte a tla dih a mi khua hmu i Paul kha a tangle na hung rel dih ahcun lamkaltu chungah na hung rel dih a si ahcun zeidah na hmuh lai? Damascus khua chungah khan thawngṭha chim colh te. Thawngṭha chim colh te. Zei ruangah na khat tluk khan khat tluk khan Paul kha si khawh. Pathian in nun thar a pe. Cu ahcun a nun ka duh tuk. Cawn tlak a si. Aw, thlarau lei ah mi nauta ka si cang. A sualmi lakah sual bik ka si cang. A sualmi lakah a hme bik ka si cang. Lamkaltu lakah hme bik ka si cang. Cucaah cun Bawipa sinah ka cawn a hau, thlarau ah ka cawn a hau ti. Lo dup a tlau. Lo dup a tlau. Khoi ka dah tlau. Thlarau a nun a cong. Biatak a nu a cong. Pathian a nun a cong. A hung chuah taktak tikah cun thihnak zong nih Paul a tlai kho ti lo. Hremnak zong nih a tlai kho ti lo. Rawl ei lo zong le to kha phaw zong zual chih zong a tlai kho ti lo. Cucaah kei ka nun cu Khrih a si ko ti a ti ngam. A chimmi lakah ka duh ngaimi aw Pathian ka rak ṭanh kha pal ṭanh taktak a si. A nun a thleng, nun thar a nei. Cu nun thar a ho a ho hruaimi nun thar, thlarau Pathian hruaimi nun thar a si. Khrihfabu hna, Khrihfabu hna, Khrih Jesuh na sawsawh na thi lo i a sawsawh na tho ṭhan lo. A kan dawt hi nun thlen dingah a kan dawt an kan dawtmi si. Ka ruat lengmang. Aw Pathian na dawtnak hi hopu chungah aa dang aa dang lomi dawtnak a neitu Pathian a si. Zuri pa zong kha na dawt cu. A firmi pa zong kha dawt cu. Pastor pa zong kha dawt cu. A piantharmi zong a dawt cu. A pianthar lomi zong a dawt dih. Zei ruang dah kan dawt dih? Mi ṭhalo pa uknak ziaza ṭhalo chung kan lu kan luat i amah duh nih nun thar kan nei khawh nakhnga ding ca hopoah a kan dawt khi si. Paul cu lainawng panak chungin thlarau zawnruattu ah aa thleng. Khrih hremtu sinak in Khrih ca nun pekmi ah aa thleng. Judah mi le Gentile mi thleidang mangmi nun chungin Judah le Gentile Jesuh ah kan i khat ko timi nun aa thleng. Phun tan chungin Khrih tan a nun aa thleng. Nawlbia ṭannak chun zangfahnak ṭannak nun ah aa thlengmi a si. Ha nihin a u le nau le vialte hna. Jesuh Khrih hi tluk harnak tuar in Gethsemane ah thla rak cam i har tuk. Nizan ah kan chim cang kha vailam ah putmi mengkhat le cheu chung vialte voi thum ah tlukpi harnak vialte hlilu chin an chinnak vialte an lak a si lo. Nunnak thar a fale kan si. A sunparnak hnga ding caah a sunparnak kan ti lengmang hi khoika in dah lang lai? Na nun a lang ding si. Ka nun in a lang ding a si. Na tete khan a lang ding a si. Amah Jesuh ra lai lo. A thlarau ka pum i mu kho lo. Nangmah nun chungah nungmi thlarau in a sunparnak a lang lai. A biapi tuk hi. Mi chimmi cungah thazaang a la ding kan si ti lo. Kanmah nunnak chung Khrih ah kan pe thlarau nunnak chungin kanmah nunnak mi thazaang an i lak caan a si cang. Kuan hin ah Korea panga hlei sari ah hin a hung fian tukmi Bible cacang pakhat si. Mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tik ahcun mithar a si. Mithar sawh a si lo. Khrih he an i pehtlaih ti. Khrih he an i pehtlaih tikah a thinak ah aa pe i a thawhṭhannak ah aa pe tikah mithar a si ti. Zei ruang mithar cu a si a si khawh? A vun pehmi cu a nun hlun kha a lo cang. A nun ning hlun kha a lo cang. Mah hi mirang zong ka zoh tikah Kawl zong ka zoh tikah Cun Baibal ca lehmi tete ka hung zoh tikah kan Lai Baibal nih a ka hung fianter bikmi a si. Nunning, nunning cu zeidah si ziaza? Nunning cu ziaza ka si ko. Oh, a nunning hlun a lo cang. A ziaza hlun a lo cang tinak a si. Nunning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha aa thawk cang ee. Ziaza thar kha aa thawk cang. Nunning thar. Mak tuk. Hi zawn ah hin nunning a timi hi ziaza kha chim duhmi a si i Khrih nih kan nun a thlen cang ti a langhnak cu kan ziaza in a si. Kanmah lawng kan i hmu si lo mi zong nih an kan hmuh. Kan nupi zong nih an kan hmuh. Kan fale zong nih an kan hmuh. Kan chim tawnmi an ruat. Atu ka chimmi a tuak ṭhan. Pawngkam zong nih an kan hmuh. Ho nihin ai mu. Zeitluk ngaihchiat dah kan si. Khrihfa zumtu tampi hna kan nun kan i thlen kho lo kan ziaza nih kan nun kho rih peng i Khrih ah kan i lawm ko kan ti peng mi cu li a si. Pathian bia tak ah dir a hau cang. A bia i fian lo lo kan hau cang. I lem chan a si ti lo. Kan mit au le kan aw cuai ah hin a si. Cucaah nunning thar timi cu a si. Nihin zumtu hna Khrihfa Khrih thisen i kham a comi hna kan nunzia kan i thlennak hi hmuh awk ding kan umnak kan um ding ah a biapi taktakmi a si. Cu a theitu cu hodah si? Aho nih dah thei hmasa? Aho nih na nun thleng a si timi ka thei hmasa? Nangmah nih na thei hmasa hau. Keimah nih ka thei hmasa. Zei ruangah ka si tawn lo na ti Khrih thisen chuah ka hnem i ka sul ngaihthiam ka sinak cu ka thei i thawngṭha nun chungah thlarau a ka nunnak cu ka zia a remnak cu keimah le keimah ka thei. Paul nih bia pakhat a chimmi cu kei cu vawlei caah a thimi ka si. Kei cu vawlei caah a thimi ka si i vawlei zong ka caah cun thi ve ka ruat ruat phu taktak. Paul caah hin vawlei hi sullam neihternak pakhat hmanh nei ti lo. Vawlei hi a caah thi cia, a thi cia na hmu. A nung lo ti na hmu. San a tlai lo ti a hmu. Vawlei thil pakhat a hmuh tikah hiar duhnak thinlung a nei ti lo. A lungthin kha vawlei ah a hmuh bak a thi peng. Kharei duhnak an um peng. Sunparnak an um peng. Vawlei he ca cin nihin ah khoi ka dah kan nun bik. Vawlei ah kan nung. Vawlei kan duh, a kan duh ve. Vawlei ca ca aa dawh taktak mi kan si. Vawlei nih a rianṭuannak hnga ti ca hmaan ṭha bak kan si. Zeitluk ngaihchia dah si. Vawlei thil ṭhalo tuahnak hnga ding caah cun nawl met vawlei ṭha bantuk kan si. Asinain Paul nih cu kei cu vawlei ca ka thi cang ti. Vawlei ca santlaihnak pakhat ka nei ti lo ti. Vawlei ca santlaihnak pakhat nei ti lo. Vawlei zong kha a ca san a tlaihnak pakhat nei ti lo. Sullam a nei tuk hi. Mah kong he pehtlai in tlawmpal te tehte khan ka duhmi ngaimi pakhat a um i zeidah si ti ahcun naite ah khan Melbourne ah crusade tuah ka kal ah khan cucu a hung fiang ngaimi si. Sau tuk thla ka rak cam cangmi Pathian nih atu te ah ka pekmi si. Zeidah si ti ahcun phaisa si. Phaisa si. Keimah he Pathian rian hi sau taktak ka ṭuan cang i ka ṭuan paohpaoh phaisa tlaitu ka si peng. Controlling officer ka si. Zung kip ah ka ṭuan. CCOC ka ṭuan lio hna phaisa a tam ni a tam ni a tam taktak cu vialte tlaitu ka si. Zung kip ah inn saknak kip ah inn tam tuk ka sa. Mi sin zong phaisa ka hal. Phaisa lakah khua ka sa i ka thang voi tam tuk a chia. Voi tam tu cazin ka philh caan tam ko. Ka lungre a thei tuk Bawipa sinah zeitik caan pa thla ka cam pengmi cu ka pa phaisa lo na rian tun ka duh ka ti. Mah cucu Pathian sinah hin lungthiang tein ka cam. Lungthiang tein ka rak sual. Lungthiang tein mi hmaika mi thiang ka rak si lo. Asinain ka lung a thiang. Bawipa ka thil a rit tuk ka ti thla ka cam lengmang. Ka ruah hi ka thlacam hi zei kan ti la a si kho mi a si lo. Zeicahtiah minu cu phaisa in kan nung kho lo. Phaisa lo in kan nung kho lo. Phaisa lo rian ṭuan kho si lo. Cucaah rianṭuannak zong phaisa hau peng. Cucaah na thlacamnak hi a Pathian nih an leh kho lai lo timi cu a ra pah ve. Asinain phaisa lo in rianṭuan, Pathian zalong te Bawipa rianṭuan hi ka duh tuk. A ka dawn taktak tu cu lungthiang tein Bawipa sin ah thla ka cam. Ka pa Australia ka phak hnu ah Na ka pe mu ka lawm tuk a ti. Ka rak i thei lo ka rak a rak ka pek. Australia ka phak hi Khrihfabu ah Pathian rianṭuan ka si hnu ah phaisa ka thi. Phaisa duh lang ah ka thi. Phaisa mi thit lang ah ka thi. Fiang tein nan sinah tehte khan ka duh. Hika ram le bang kan van ṭhatnak cu bank ka de phaisa hman si ta Khrihfabu ca phaisa tong thamnak zong ka nei ti lo. A ṭha tuk hi Khrihfabu i ka rian ṭuan ka Bawipa na ka pek mi si. Phaisa piak kha man tlai lo na ka Bawipa na ka chia. A ka tiang ṭawn kho ti lo. Vawlei ah ka thi, phaisa ka thi. Pathian voi tampi hmun tampi ah ka chambau ko nain hi bantuk i thla thlacam na ka le ka lawm tuk ti. Khoika ka kal na poah atu le hai hin cun nizan ah mirang cu sing ka kainak England nu he kan i chawn tikah nizan kong hna pastor kong hna zeitin na um ti hna hung ka chawn i bia la lam pha ka hei chim a ka chimh ve kan pastor ti cu an rum tuk e ti vanlawng nan nei a ti England ah cu USA zong si ve ti ani cu e ti money maker an si ti TV channel hna an tuah i Khrihfabu kha channel kan tuah phaisa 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 cheu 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 an kan ti kan ron kan ron an ma cha si money maker an va si lo zong ah kha zuam tu nih khan money maker si ti kha purda rak si a har tuk Pathian rian tuan a har tuk La ni na hi cucu nan sinah tehte khaan ka duhmi cu si e. Paul nih vawlei cu vawlei caah ka thi i vawlei zong ka caah cun a thi ve. Nun thar kha rei kan neih hmuh ahcun zeizong vialte hi nun thar kan i thawknak a si. Ule hna ule hna nihin ah hin kan Khrihfabu chungah nan hmumi tampi lai Khrih chungah nun thar a neimi hna zu ding tawnmi hna ding lomi an tam tuk cang kuya i tawn hna i lomi an tam tuk cang Zeicahtiah Khrih nih nun thar a pek cang hna. A nupi zong a dawt tuk cang. Inn le lo zong a zohkhenh cang. Cheuhra cheukhat zong a fel tuk cang. Pekchanhnak zong a fel tuk cang. An zia zong an i sum cang. Biachim horrel zong an i sum cang. Khrih dawtnak khan tuak. Kan mit i a hmu ko. Kan hmuh han bak ah ni thleng te lang. Khoi ka dah kan hmuh khawh hna an zia si. Cucaah mi zeihmanh nih Khrih he aa pehtlaih tikah cun a nun in hlun kha a lo cu nun thar aa thawk. Thawhṭhan nun nih a kan pek cu nun thar a si. Vawlei cung aa thlengmi lakah minthang taktak nungkong pakhat te tlawmte chim ka duh i Joyce Meyer an timi nu thawngṭha chimtu nu kha nan thei dih ko lai. Tulio vawlei cungah cun minthang taktak thawngṭha chim i lar taktak khanung kong kha ka rel tikah zaangfak taktak hi si. Sual thongtla bak rak si. A kum kum riat a si lio ah hin Khrih dawtnak a rak thei ko nain a nun a thleng kho lomi si. Lih tam tuk ka chim ti. Kem ah ka nun ka hlo ti. Ka zia hi ka thup lengmang ti. A ngakchia bak na pa nih a tleih hrem a tleih hrem i kum 18 ka si tang ka pa nih a ka tleih. A hringtu a pa bak. Amah a chuah hin a pa hi ralkap a si raldonak a si. Amah a cuzat tleirawl a si hin a pa hung tlung i cu lawng cu a pa hmuhmi si. Cu bak cu a pa nih tleih hrem i 18 a si tiang tleih hrem. Ka nu sinah ka pa, ka nu, ka pa nih a ka tlaihhrem lengmang ee tiah ka ti, a zum lo ti. A pa a chim tikah a lih lawng te tiah ti ti. Voikhat cu ka pa nih a ka tlaihhrem lio ah ka nu nih a hmuh ti. Mah hnu ah cun ka pa zong a thinphang a thinghung, keimah zong kan i za ka cel ti lo. Ka nu zong an i za cel ti lo caah kan inn ka chuak ti. Ka chuah i vangchiat ah va kan ei va kan nei cu zu an ding taktak mi he kan i um hoi ti. Zeiti aw ṭha lo i fapa pakhat te David timi ka nei ti. Sualnak le a ka ṭhem. Cu ahcun cu hnu ah cu zeidah ka tuah? Siang saya ka ṭuan, cawng saya, teacher ka ṭuan ti. Ka ṭuan bu khan ka thinlung ah zeidah um? Ka pa nih a ka sualpi nak vialte ka mitthlam ah cuang. Keimah nih ka li ka sualnak vialte ka thup i keimah ka kal lengmang nak vialte a cuang peng tikah mi hmai ka khap lo i zeitik hmanh ah mi lakah ka ṭhu bal lo ti. Ca ka chim khawh hna bai siangngakchia vialte nih ka zia ka thei rua ti ka ruah peng a ti. Bia tampi ka chim ngam lo ti. Ka phuhrum zungzal a ti. Kan inn ah ka kir. Ka nu sinah ka kir i motor ṭawl tein ka nu motor le ka pa motor ka ṭawl piak hna ti. Ṭuan awk tei awk ka thei ti lo. Cu ah cun fa ka va nei ṭhan. Va nei ṭhan tikah voi khat cu Motor ka mong i motor ka mong ah hin mi point ka phak bak ah khin Pathian nih bia hung ka chim ko ti. A hlan i Pathian dawdang ka rak thei cia mi bia kha Pathian a hung ka thei te re ka lau tuk i mah hnu ah cun inn ah ka ṭin i biakinn ah ka kal colh i Pathian bia ka rel ka rel i thawngṭha chim kaa thawh colh ti. Atu ahcun mi lianngan pakhat, Pathian mi hmaan pakhat ah aa chuah. Atu i kan hmuh tikah khan hi nu hi zeitluk in dah hi tluk ah si hnga tiah nan ruah ko men. Kha nu a sinak vialte chungin Pathian nih a kham in nun thar a pek tikah vawlei cu mi hmaan bak ah aa chuah i kha mi tampi kha Pathian sin a rak hruai hna. Thawngṭha ka chim tikah hin ka mithlam ah sualnak ka tuahmi vialte kha ka ruah peng i ka theih peng i Pathian nih a ka ngaihthiam caah hi vialte stress a ngeimi vialte pressure a ngeimi vialte luatnak an hmuh khawh nakhnga ti tuah cu Jesuh a si ti kha ka hngalh i biatak tein thawngṭha ka chim tikah Pathian nih thlarau kha tam tuk a ka pek ee. A nun thar Pathian nih a thlenmi lakah vawleicung tampi hna lakah khanu kong te kha nihin ah thazaang vun pek chih ka duhmi hna si. Pathian nih kan nun thar a kan pek tikah hin nun thar a kan pek tikah hin a kan ṭhanchoter. A zeizong vialte ṭuanvo a kan la dih. Innpa chakthlang ka fanu fapa in cun a sahlawh in thawngpang vialte zong ṭuanvo a kan la dih. Nun thar i ṭaun a kan lak hnuah kan nunnak vialte ṭuanvo latu cu Pathian a si. Cucaah cun nihin ah Pathian dawtmi fale hna, zumtu hna sawm kan duh hna. Nihin thawk in Khrih nun thar, thawhṭhan nun thar ah na nei ciami a si zongah biatak deuh in Pathian bia he thlarau bawmhnak thawngin Paul nih a kan chimmi kha ziaza timi chung ah khan nunning vialte aa tel dih. Na chim na, na, na holh rel na lungput vialte, na thinlung put vialte, na ziaza vialte, na ka na chimmi vialte zong aa tel dih. Kha vialte kha hlawn a kan fial i kha vialte hlon khotu kha a ṭha lo tiah theitu cu thlarau lila a si caah thlarau nih an bawmh lai. Amah lawh chin lengmang hi kal hi a kan duh. Zeicahtiah kannih cu hlun kaltak in nun thar amah Jesuh Khrih a thawh thawh ṭhan nun aa hrawm cangmi kan si caah nun thar in vancung pennak chung a lut ding kan si. Cucu thawhṭhan nun nih a kan phorhmi a si. A theitu kan zate caah Pathian thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai.